Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maing iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo, at least may talento. Serbisyo Asin Riparo. Mga togang Diyos marahay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya nin Albay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw nin Webes.
petsa 23 na kita ngunyan kang bulan na Nobyembre taon 2023. Mga tugang mga kabayan, sabayan po nindoon sa indong lingkod. 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga riparo po nindo na pigpapaabot po digdi sa tuya. Tatawan ta po yan in serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, November 23. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Siyempre mga tugang sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Adayin nindo paglingawan ng sakuyang perming tugon ha. Iringatan tapo ang satuyang mga sadiri. Tawara man ki ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Sige mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong forever na servidor asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Nila doon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakabong kamurog takan. Ano man po sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy saka enjoy. Yan, makaugmahon sa Kabikulan tabi, Sir Pedrito Perez. Siyempre, pag Bicolana, Bicolano, Uragon. Shoutout muna kita sa mga parantabay niya to, paramdam naman kayo. Paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa. Ta si Chotikyo, nakaantabay, sabi ni Sir Pedrito Perez. Maray na aga tabi sa imo, Chotikyo. Kumusta ka na dyan? Kumusta tabi ang pamilya Perez? Kay Chotikyo, good morning. Sige po, shoutout na lang po kamo. Paramdam kamo, ano, pwede po kamo sa comment section magpa-shoutout. Pag-share na lang ano. Oy mga tugang, Webes na po ngunyan. Digdi po sa probinsya kang Albay. Balik klase na. Balik klase na po ang mga Albayano. Matapos po kitulong aldaw pon kang Lunes na pigsuspindi po sa klase. Dahilan po kang raot kang panahon. Paparauran digdi sa probinsya kang Albay, pero ngunyan, thank you Lord. Salamat Lord. Nagpakita na si Haring Araw, Sir Pedrito Perez, digdi po sa probinsya kang Albay. Kaya piglip na po kang sa tuyang gobernador so sa iyang order sa suspension kang klase. So back to school na po ngunyan na Webes ang gabos na mga estudyante po digdi sa probinsya kang Albay. Yo.
Webes, mga tugang ilang days na lang Pasko na sinta ko. 32 days na sana kundaya ko na sa sala. Sir Mario Castelo. Good morning, Bicolandia. 32 dias na sana Pasko na sinta ko. Di ba? Madali na. Ano daw tabi, chotikyo kung magchatcha ka mo na dyan. O ngunyan pala na aldaw, puon kasuod ma November 23, sundok ngunyan na November 24, so second batch na ngunyan kang so may forever sa albay. O initabi Sir Pedrito Perez tapos sa Chotikyo, so mga mag-aragom na nagsisilibrar kan sa indang ika-50 taon sa pagkasal. Bali golden wedding nindang unyan na taon. Ang unyang pigigibo yan dyan sa Albay Astrodome. Kasuod matabi sa primerong batch. Tana kauron ta na baga kay ni si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw. Ang unyan sa second batch. Maparaso man sa mga ikakasal giraray. Ano daw kung aboton tapain ni Sir Pedrito Perez? Ano daw kung aboton tapangayang magsilibrar kang ika-50 wedding anniversary? Ano daw kung aboton tapa? May nagparaso duman na naka-wheelchair, may nagpaso duman na may sugkod, ay balik kaya nakasugkod, ang importante nakapaso pa. Maluya da sa tuhod ni Sir Pedrito ni Chotikyo, para luya-luya ang tuhod mo. Ano ping atake ka nangunyang kang arthritis. Iyo adi, malipot mananggad ngunya, Chotikyo. Malipot ngunyan. Kay puhad mo kayan so, o yan ang hiniraid na laya. Iyo ang idapog mo dyan. Aram-aram mo ngayon, oy. Bago ngayon, Chotikyo, ang bulong, ang pigdadapog dyan sa makulog na bitis, pag-arog kayo ning malipot-lipot, di ba laya? Mainit bagang laya? O kung bakulaan mo ki, ano ito so, sa labat? Chotikyo, magpatimpla ka kay Sir Pedrito Perez ki sa labat. Sumainiton baga, subi yung nagkakalagha kaga, tapos iyong ibuhos mo dyan. Kaya nga ni magkatarangkas ang kulog ka. Ang tuhod mong So, ngunyan po yan ha. Second batch ngunyan kan so may forever sa Albay. Dyan yan sa Albay Astrodome. Second batch na ngunyan kasud ma so first batch. Sabi baga ni Vice Governor Ate Glenda, so first batch so mga taga first district tapos so kabanga kan second district. Ang ngunyan second batch third district tapos so kabanga naman kan second district. So kasud matapos na so Malinaw, Atiwi, Malinaw, Tabaco, Malilipot, Santo Domingo, Bacacay. Ang ngunyan mga taga third district naman. Tapos so kabanga kan segundo distrito. Ang ngunyan niyan pigigibo dyan sa Albay Astrodome. May forever po sa Albay. Ano pan sa tuyang mga reparo ngunyan na Webes? Oning nationwide transport strike. Mga tugang magpapadagos. Una, tatapos na. May continuation pala nini. Sundo sa aga, Biyernes, ang transport strike. Iba naman na grupo.
Ani patabi Sir Pedrito Perez ang satuyang pag-irestoryahan ngunyan mga riparuhon ta. Mga nagkadaraog da tabing kandidato sa barangay NSK election. Pwede da tabing i-appoint na barangay secretary o kaya barangay treasurer. Sigun po yan sa DILG. Pag-irestoryahan tayan. Ani patabi mga tugang sunauusungon yan sa mga kabataan. Ang Department of Health nagpatanid po duman sa mga naggagamit po baga ki BIP. BIP so alternatibo kan sigarilyo na delikado po da ini sa salud. Kita baga papugi adi. Delikado databi yan sigon sa Department of Health. Pag-irestoryahan pa yan. Mantag dyan mga tugang sa Lake Buhi. Nako, nagadan dyan sa mga tilapia. Maabot sa 79,000 kilo na tilapia ang nagkagaradan dyan sa Lake Buhi. Apat na tabing rain gadget na ilalagpo sa palibot kang bulkang mayon. Digdi po sa alway. Nakatalaan na umabot sa masunod na bulan. Mantang mga tugang distroso kang pagpaparauran digdi po sa Bicol region kuminabot sa 22.4 million sa sektor kang agrikultura. Ayan pa sa tuya mga riparang ngunyan. Ngunyan na Webes tabi. Pet sa 23 kita kan bulan na Nobyembre taon 2022. Anong 2022? 2023 na. Yari kayo nitatig papausos mo. Mga tugang pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Salamat po sa MBY Dormitory. Yang MBY Dormitory, madali po nindo yan makuha along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. So mga naghahanap po kidorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. So harani po andyan sa mga eskwelahan sa Rawis. Ayun, thank you po. Ohayo gozaimasu kay Madam Maylin. Salamat po nun. Siyempre mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao na bising-bising unyan sa May Forever sa Albay. Mahiguso na busy gobernador. Kasabay man dyan ang satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse sa siyudad ng Tabaco. Siyempre mga tugang, kasabay taman dyan ang satuyang congressman si Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List. And siyempre mga tugang kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang SB Malinao. Thank you! Mga tugang yan pa sa tuyang mga katuwang sa programa. Tama na yan. Sige mga tugang, 23 minutos. Lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Aramon tamo na tabian magiging kamugtakan kang sa tuyang panahon. Sana day nakiraot na panahon na maglaog sa satuyang Philippine Area of Responsibility para happy ang satuyang Pasko. Malagon tamunan pag-asa. Sige po mga tugang, kauntan ng linya kang pag-asa. Pag-asa maray na aga sa Indo, please come in. Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon ay araw ng Webes, November 23, 2023 at narito magiging lagay ng panahon para sa buong maghapon at sa mga susunod pang mga araw.
Sa kasalukuyan ay patuloy na umiiral itong northeast monsoon o yung hanging amihan sa may northern central Luzon. At dahil pa rin sa salubungan ng hanging amihan at ng easterlies o yung mainit na hangin na nagmumula sa Karagatang Pasipiko, ay meron pa rin nabubuong shear line dito naman sa may bahagi ng southern Luzon at magdadala ito ng mga ulap ng kalangitan ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa may bahagi ng Bicol region and sa may Palawan area, gayon din sa may Quezon. And as early as this morning, meron tayo namamataan ng mga cloud clusters sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility sa may kanluran ng Palawan. Bagamat hindi pa ito low pressure area, ngunit patuloy natin itong monitor sa mga susunod na mga oras at magpapalabas tayo ng mga rainfall advisories and thunderstorm advisories tuwing makakaapekto ito sa namang bahagi ng ating kalupaan. Gayun din, ngayong umaga meron tayo namamataan ng mga cloud clusters sa may silangan ng Southern Luzon at sa may Northern Samar area. Kaya naman pinag-iingat pa rin yung ating mga kababayan dyan dahil bagamat hindi natin maasahan ang tuloy-tuloy ng mga pag-ulan sa may Northern Samar, dahil na rin inulan yung area na ito sa mga nakaraang araw, ay posible pa rin yung mga pagbaha at pagguho ng lupa. At para naman sa magiging lagay ng panahon ngayong araw sa Kalakhang Luzon, asa natin ang maulap na kalangitan na may mahihinang pag-ulan o pag-ambon sa may bahagi ng Northern Luzon, partikular sa may Batanes, Cagayan, Isabela at sa may Apayao, dahil pa rin yan sa epekto ng hanging amihan. At dito naman sa may Bicol region, Quezon at sa may Palawan, naasahan din ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidat at pagkulog. Dulot naman nito ng shear line o yung salubungan nga ng hangin mula sa hanging amihan at yung easterlies. At sa nalalabing bahagi ng Luzon, bahagi maulap hanggang sa maulap yung kalangitan, yung hanging amihan ay patuloy na nakakaapekto at magdadala ng mga pag-ambon sa may northern at central Luzon. At dito naman sa Metro Manila and most of southern Luzon and Mimaropa area, inaasahan natin na possible naman magkaroon ng mga thunderstorms. Agwat ng temperatura sa may Lawag na sa 21 to 32 degrees Celsius, sa may Tuguegarao 22 to 28, Baguio City 15 to 24, Metro Manila 24 to 32, sa may Tagaytay 22 to 29, sa may Legazpi, Puerto Princesa at sa may Kalayaan Islands ay nasa 24 to 31 degrees Celsius. At para naman sa magiging lagay ng panahon sa Kalakhang, Visayas at Mindanao, aasahan ng bagyo maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog dulot ng mga localized thunderstorms. Although hindi nga natin inaalis yung possibility ng mga severe thunderstorm events at maaaring magdala pa rin ng mga pagbaha, especially sa mga areas sa may Eastern Visayas kung saan nakaranas sa malalakas na mga pag-ulan ng mga nakaraang araw. Kaya patuloy na pinag-iingat yung ating mga kababayan dito sa may bahagi ng Visayas at Mindanao tuwing magkakaroon ng mga severe thunderstorm events. Agwat ng temperatura sa may Iloilo at Metro Cebu na sa 27 to 32 degrees Celsius, sa may Tacloban 26 to 31, sa may Cagayan de Oro 25 to 32 at dito naman sa may Zamboanga City at sa may Metro Davao ay nasa 25 to 34 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng ating karagatan, sa ngayon ay wala tayong nakataas na gale warning sa namang baybayin ng ating bansa, malayang mga kapalaot, yung ating mga kababayang mga isda at may maliliit na sasakyang pandagat. Iba yung pag-iingat lamang sa mga papalaot sa lahat ng baybayin ng Luzon dahil maaari pa ring makaranas ng katamtaman hanggang sa mataas sa mga pag-alon dulot ng hanging amihan. At para naman sa ating 3-day weather outlook simula bukas, araw ng Biyernes, hanggang sa weekends, inaasahan natin na dito sa Metro Manila bukas ay patuloy na iiral itong hanging amihan at sa weekends naman ay possible na rin magkaroon ng mga localized thunderstorms. At dito naman sa may bahagi ng Baguio City, patuloy yung pag-iral ng hanging amihan hanggang sa araw ng Sabado na magdadala ng maulap na kalangitan na may hinang pag-ulan o pag-ambon. At pagdating naman ng Linggo, magkakaroon na rin mga thunderstorms dito sa may Baguio City and most of the Cordilleras. At dito naman sa may bahagi ng Bicol Region, Visayas at Mindanao, asa naman bahagi maulap hanggang sa maulap yung kalangitan at may mga tsansa pa rin ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Metro Manila ay nasa 24 to 33 degrees Celsius, sa Baguio City ay 15 to 24, sa may Legazpi ay nasa 25 to 33 degrees Celsius, sa may Metro Cebu ay nasa 26 to 33, at dito naman sa may Metro Davao ay 25 to 34 degrees Celsius. At ang aring araw ay sisikat ngayong 6:01 ng umaga at lulubog naman mamayang 5:24 ng gabi. At para sa karagdagang updates, lalong-lalo na sa mga thunderstorm and rainfall advisories, ugaling bisitahin ang ating social media accounts, DUST_Pag-asa. At para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang ating website, pag-asa.dust.gov.ph.
At yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito po si Patrick Del Mundo. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ay nangigising na at walang nagsasabi na tayo'y Serbisyo Asin Reparo. Kalmahan si Manny Moxea, Mr. Pulvita sa Bicol Net TV. Okay, mga tugang, yan po ang satuyang Pag-asa. Salamat. So, thank you Lord. Digdi sa Bicol region, medyo magiging maray ang satuyang panahon. Ano? higit na pag-asa Poon sa aga, sundo sa Domingo. natin himutin Pero may share line na naman. sa Kaya, panalangin apwera kang share line, igwa pang amihan. ay nagising niya tayo Kaya, lahat manang ingat na lang po kita ha. So mga tugang niya itong mga parasira. kampanay. Ingat-ingat po ha. Dahil naman kita kay gale warning. Pero maski puro paano, Lahat ay manalangin. maukol man po giraraya. Kaya, iringat na lang po kita. Tayo'y magkakaroon ng higit na Sige mga tugang, alas 7:31 na ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, dahil po mag-arali. Mabalik po ang programa, makakalipas lang po ining mga nagkakapirasan ng pagirumdum ha. And ang pagbalik taonin ng satuyang mga riparong niya na Webes. Yo, mabalik po kita. Kunin mo na. Tutudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV.
kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Imani Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Serbisyo Asin Reparo. Okay, sige tabi mga tugang, balik na kita sa programa. Alas 7:36 ang Philippine Standard Time. Oras pong yan, hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient posing na. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. O yung MBY Dormitory, madali po nindo yan mako. Along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners. O dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po kidorm, boarding house, ayaon dyan ng MBY Dormitory. Sige. Mga tugang oras pong yan, hatod man sa tuya. Kan sa tuyang Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Albay. Siringman ang sa tuyang City Councilor, si City Councilor Riner Burse kang syudad ng Tabaco. Kasabay taman dyan si Congressman Atty. Jel Bongalon kang AKB Party List. And mga tugang kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang SB Malinaw. Thank you. Sige mga tugang, balik na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako man po girarayan sa indong servidor Asin Taga Reparo. Manny Moksea po ini si Mr. Hulbutana. Unyang pong Webes kita. 23 na kang Nobyembre taon na 2023. Sundo po kita alas 9. Paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa. Para mahiling man po kang iba. Doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Okay, sige tabi mga tugang, alas 7:38 na. So, sabi ko na nga ni, pun kasudma, nagpuna kasudma, so, may forever sa Albay. So, first batch, so mga nagsisilibrar ngunya na taon, ngunya na taon 2023, kang sa indang wedding anniversary. Ika-50 taon. Golden wedding anniversary kan mga Albayano. Limbawa ang sa imong kinasal ngaya kamo sa laog kaining taon na ini, kung anong bulan, kung January sundo Disyembre, basta ngunya na taon ang sa indong wedding anniversary ka-50 taon, kasabay kamo. Sobra databi sa 400 na couple mag-aragom-agom. Kasuod ma, so first batch, so mga taga first district,
sa kasukabanga kan mga taga segundo distrito. Ang unya na 24, so mga taga 3rd district naman, so kabanga man kan mga taga segundo distrito. So yan ngunyan ang ganap dyan sa Albay Astrodome. So mga nagsilibrar kan sa inda, apwera yan kang may cash incentive man sinda na 10,000 ali sa provincial government kang Albay, ibabaga ang pagmati, yugon one tabi Sir Pedrito Perez na after 50 years, magkaibahan manggiraray kamong mag-ago. Maski na nga ni nagpapangkalan ka mo. Sa 50 taon nindong iyan, pirang beses ka mo dyan nagpangkalan. Pirang beses ka mo nagmudahan. Pirang beses mo ngayang nakulog sa ago mo. Vice versa po yan. Pwedeng pigkukulog kang agom na babae so agom na lalaki, or pwedeng pigkukulog kang agom na lalaki si agom na babae. Vice versa po yan. May yan na 50 taon na yan, pirang beses man ngayon ka mo, so sweet na sweet ka mong maray. Ngunyan baga, iba na, lalo na sa mga celebrity ta, di ba? Sa mga oro artista ta. Ilinganin daw, ikasal pa sana, pirang bulan, suwaya na. Di ba? Suwaya na ta, iba na naman ang partner. Ilinganing mga pigkakarasal ngunya, yuguyugon mo ang 50 taon. Igwa nga ni dyan, sobra ng 50 taon ta. So iba dyan, nagsararo na kang inot pa, pero dahil pa nagpapakasal. Di ba? Kaya so may mga sobra pa dyan ng 50. O nahiling takasudma, igwa ki mga nagpaso man ng gad na naka-wheelchair. Kung makulog man ang gadang bitis mo, paano mo pag... mga magayunon pati sa mga sulot. Mga magayunon sa mga sulot kan mga pigkarasal giraray. Ngari gusto ko naman magpagkasal pag-araw kaya. Kaya lang dahil pa man ako 50. O libre su kasal. May pantumina pa. Habang nagpapantumina, di bahala man sa ninong-ninang. O bahala man sa mga may pigdudukot bagayan, may pigpipin baga sa bado na mga kwarta o kaya ampaw. Iyan ang ganap ngunyan dyan sa Albay Astrodome. Pon kasuod sundo tabi ngunyan aldaw. O di, congratulations na sana tabi and best wishes duman po sa mga pigkasal giraray. Diyan po ngunyan sa Albay Astrodome. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. O di, ngunyan tabing Webes, kasud maabagatabi so tapos ko ta na kang nationwide transport strike kang Piston. So Piston, nag-transport strike sindapon kan Lunes, natapos kasudma na Miyerkules. Ngunyan, igwa palangki ribansa. Kumbaga sa basketball, igwang ribansa, Sir Pedrito Perez. Grupo naman ngunyan kang Manibila. After Piston, kasudma nagtapos, puon man kasudma, nagpuon man sa transport strike kang Manibila. Sundo ini sa aga na Biyernes. Ini pong grupo kang Malayang Alyansa ng Bus Employees at Laborers, o kaya Manibila. Ipagpapadagos databi ninda so transport o kaya nationwide transport strike, kung man kasuudma, pagtapos kang Piston, sundo po sa aga. Dahilan po ini sa pagprotesta ninda kontra sa itong franchise consolidation. So, pagkatapos kang Piston, Manibila naman.
So maabot databi mga tugang sa 200,000 na miyembro kang Manibila ang mapartisipar po sa transport strike sa bilog na nasyon. Ayo? So ini po suprotesta kang grupo kang Manibila na daida tabi pigdangog kang Department of Transportation o kaya DOTR so mga sentimiento asin pakihuron databi kan mga jeepney driver asin operators. So padagos po ang transport strike. Lunes hanggang Miyerkules supiston. Miyerkules naman sundo sa aga Manibila naman. O kudi sabi tanangani baga digdi sa tuya digdi baga tabi sa probinsya kang Albay daiman mati so transport strike. Eyo ta may mga iba na digding grupo na padagos po ang sa indang pagbiyahe. Eyo, padagos po ang sa indang pagbiyahe. Medyo dyan sa Metro Manila, medyo magayon, medyo may epekto. Pero pag-abot sa mga probinsya, yun na yan. Pag-abot kaya sa probinsya, mga langdunong. Langdunong kan mga grupo, ibang grupo. So iba nagsasabay sa strike, so iba dae. Labot mingi sa indo. Ayo. So nagpapadagos po ngunyan ang nationwide transport strike na so grupo naman, tapos kang piston, Lunes sundo Miyerkules, Miyerkules sundo Biyernes, so grupo naman tabi kang Manibila. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige. Alas 7:46 tabi ang satuyang Philippine Standard Time. Uni na kita. Digdi kita sa manungod po duman sa mga nagkadaraog baga na nagkarandidato sa barangay NSK eleksyon. Ano tabi, nakasubmit na kamukan susi nindo? Tagrabe ngunyan, pahirapan mampati ang pagsubmit kang susi. Grabe. Dakulo naman ngunyan ang tao dyan sa mga opisina kan Comelec. Si say paman dyan ang masubmit kang susi, lalo na nagkadaraog kung arog kang kadipisib. Grabe ang proseso. Grabe ang proseso. So, sabi mga tugang kang DILG o kaya kaining Department of Interior and Local Government, digdigi sa probinsya kang Albay, na pwede databing i-appoint. Pwede databing i-appoint bilang barangay treasurer o kaya barangay secretary. Itong mga nagkadaraog baga databing nagkarandidato, ayan kung haranay ka sa nangganang kapitan. Siyempre ang mapili kang i-appoint ka si kapitan, pero dapat may approval man iyan sa sanggunian barangay, sa mga membros kang barangay council. So pwede databing i-appoint as barangay treasurer o kaya barangay secretary. Ito baga tabing sa mga daipinalad duman sa barangay NSK eleksyon. Pero dapat kaipuan magsunod. May mga kwalifikasyones na pigbugtak o kaya nakabugtak duman sa section 394 kang Local Government Code. So, ini mga tugang ang pigsabi ni DILG kang Albay na ang pagpili databi o kaya pagdesignar ki barangay secretary as in treasurer dapat databi nasa legal ining edad. Rehistrado databing butante kang barangay. Asin bako databi konektado sa 4th civil degree of consanguinity or
affinity. Dahil ka pwedeng mag-appoint nin sarong barangay treasurer o kaya barangay secretary kung kamag-anak mo, kaparyentes mo, fourth degree of sanguinity or affinity. Yan ha, malinaw po yan. Dahil pwedeng kapamilya mo, halimbawa pinsan mo, tugang mo, tiyaon mo, dahil mo pwedeng i-appoint as barangay treasurer o kaya barangay secretary. So, dapat natabi igwaman ki apod kay ni approval ang barangay council. At siyempre, ipapaagi po iyan sa sesyon. Tapos, mag-ibuk resolution kan ang barangay na piga-appoint ninda ining si Juan de la Cruz as barangay treasurer o kaya barangay secretary. So, itong mga nagkadaraw, pwede. Siyempre, ngaya kalinyada ngaya ni Kapitan, dahil man niya pinalad sa eleksyon, di maray pa ngaya ika na sa nangkwaon min sekretarya o kaya treasurer, o i-appoint mi ngaya ika. O yan, pero may mga kwalifikasyonis dapat. So, dapat bago ka kapamilya kang kapitan. Kabata baga sa barangay, pag nagkauyon si barangay kapitan tapos si barangay treasurer, dawa day na pagkaaram sa mga barangay council, nagkakatransaksyon sinda. Igwa ki mga arog kaya na so kapitan, pag okay sindakan sa iyang treasurer, tayo ang nagkakapot kang pira kang barangay. So duwa sana ang nakakaaram kan mga transaksyon sa barangay, timati na. Naaraman na sana yan kan mga kabarangay kung nagkakaigwa ki problema na. May mga barangay bagang nasangkot na sa mga arugayan, nagka-problema na ngaya so treasurer, tapos so arog kay ni, tinabag supira kang barangay. Bagong igwa ng arugayan, tinabag kang treasurer, supira kang barangay. O paano man matatabag kang treasurer kung dae pirmado kang kapitan? Di ba? O to sa mga kagawa dahil man nagpipirma dyan, ang nagpipirma masana dyan, so kapitan. Pag napirmahan na kang kapitan, rimate na. Nunusnusan man kang treasurer, o rimate. Naaraman na sana kung naikuha ng problema. Nagkararaman kan mga kagawad, nahuto pala, supira kang barangay, uto. Winidraw na ni treasurer. Di ba? Kaya dipisilon, sensitibong posisyon. Ang barangay secretary tapos ang barangay treasurer, igwa man bagak honorarium ini. Igwa man ni honorarium. May bulanan man sindang honorarium na matatanggap. O kaya kaipuhan na bantayan man ini kan sa tuyang mga barangay council. So pagpili, pag-appoint nin barangay secretary and barangay treasurer. So aram naman siguro ini kan mga kapitan na dahil po kamo pwedeng mag-appoint kay barangay secretary o kaya barangay treasurer na kamag-anak nindo. Baka malibong kamo hanggang 4th civil degree of sanguinity and affinity. Dahil nindo pag-appoint ang araw kayan, baka madispido ka mo. Baka madali ka mo kang DILG, baka matangkas ka mo para pagkapitan nindo, o di paboron kang first kagawad nindo. Pag nadikyo ka mo dyan, o di by law of succession, matukaw so top na chair na kagawad as kapitan.
ingat tabi ka mo ha. Pasa sa mga nagkadarog na nagkarandidato sa barangay NSK, pag kwalipikado ka mo, pwede po kamong i-appoint. Madepende yan sa kapitan nindo. Kung pipiliun ka mo, kung i-appoint ka mo as barangay treasurer and secretary. So iba pang mga piga-appoint, arog ngaya kang BHW, barangay tanod, ano pa sa mga piga-appoint sa barangay? May kundi ako nasasala, gari diyan sa Malinaw, igwa ki ordinansa. Gari may pigpasar na kitong ordinansa diyan na itong mga barangay health worker, dahil pwedeng basta na sana i-terminate. Dahil basta pwedeng salidahan na sana. Dahil niya nagkakaigwa ki problema. Arog kayo ni kung halimbawa may transition na naman sa barangay. Halimbawa ngunyan. Tapos pa sana sa election kang barangay. Siyempre, ang i-appoint man dyan kang kapitan, so tao niya man. Hindi ang realidad, di ba? Pagka-eleksyon, dapat ang i-appoint dyan na tanod, BHW, so mga nagsuporta man kay kapitan. So mga dati na BHW, mga tanod, dahil naman ito kaon. Dahil naman ito kaon kang bagong kapitan. Nga taman tapagkwaon, igwa man niya ki nagtarabang sa kuyang iba, ayaw man niya ang ilag ko. O kundi igwa ki ordinansa. Igwa ki ordinansa ang ibang mga LGU o kaya sanggunian bayan na dahil mo basta-basta pwedeng palitan. Iyan na barangay health worker, BHW, sa kasumanga tanod siguro. Dahil tawang araman, tanod ito, o basta BHW, sigurado ako. Na daing dahilan. Halimbawa si BHW, inappoint kang dating kapitan, nun niya nadaog, dahil mangki problema su performance kan sarong BHW, dahil mo pwedeng tanggalon. Dahil mo pwedeng tanggalon, palitan. Kung mo ikabago ka ng kapitan niya. Unless otherwise, kung may kapalpakan, may dahil na nagpe-perform kan sa iyang duties and responsibilities si barangay health worker, may proseso ang pagtanggal. May proseso pa, base duman sa ordinansa na ipigpasara sa, dyan sa Malinaw siguro garigwa kaya. Ito so security of tenure man kan mga barangay health worker, tayo ng pigpo-problema kang sa mga RHU. Sayang nga kang pagpapara pa-seminar me, pagpa-training me kan mga BHW, kung kada bes nga pagbago na naman nga ang kapitan, may transition sa barangay, back to zero na naman kita. May punto man nga. Di ba? Kung araw kita kayo ni, sige sa nakitang balik sa zero, balik sa uno, anong mangyari kayo ni sa tuya? Dahil lamang kita kayo ni magduro-diretso. Ang pakasakata sa numero 3, mababa na naman kita sa uno. So magayon na ordinansa ito. Magayon na ordinansa, so nagtatrabaho talaga, dahil pagtangkason, dahil paghalion, maski bago ng administrasyon. Kasi sayang mananggat kan mga pagpapatraining, tigagastusan man niya. And kabisado na ang trabaho dyan sa barangay. Kung papalitan mo ang kipanibagong mga BHW, po naman kamukan sa uno. Mapa-training, mapa-seminar, magastos. Balik sa uno. Maray, so mga naka-re-elect, paano sa mga may mga bago ng administrasyon, halimbawa bago na ang kapitan. O siyempre, ang i-appoint kaya na BHW, bago din. So mga nagtarabang sa kampanya niya, sa kandidatura niya. O so mga tanod, arog man kaya. O paano tabi ini ang challenge duman sa ordinansa? Kung halimbawa tabi, inda sa nakong aram. Inda sa nakong aram. Naigwa ki ordinansang arog kayan, aday mo yan basta-bastang karanggalon. May due process. Igwang
due process para matanggal ang sarong BHW. Kung abot niya na talaga, di ma-file siya kay resignation. Kung gusto niya pa pero tinanggal na kan bagong administrasyon, may problema. Nakalagan duman sa ordinansa. So ngunyan, ilingon ta. Kung itong ordinansang ito, masunod. Kung pagkataranggalon kan mga bagong mga ilihidong kapitan sa mga dating BHW na ikibasihan, o inutil sa ordinansa. Magiging inutil ang ordinansa kung daiman ito masunod. Taantig po proteksyon ng digdi mga tugang, itong sa mga BHW na nagtatrabaho. Sayang kan mga pa-training, sayang kan mga pa-seminar, ginastusan kang gobyerno, tapos babalik na naman kamo sa uno. O ngunyan ang hapot. Halimbawa, bago sa kapitan, taranggalon sa gabos na BHW na day po kibasihan. Ano tabi? Sige daw, hilingon ta daw kung may ngipon ang ordinansang iyan. Kaya daw nindo na ireklamo si kapitan na tinaranggal sa BHW na may ordinansa na arog dapat kaini. May babasihan dapat sa pagtanggal. Sige daw. O baka hanggang ordinansa sa na ito? Hanggang sa papel sa na ito? Ang challenge ta duma. So sana ma-monitor ini, sisian ma-monitor ka yan. Araman siguro yan kan mga bagong kapitan ngunya. Na iyan bagang ordinansa, batas po yan. Batas po yan dyan sa nasasakupan na lugar. Halimbawa sa sarong munisipyo, batas po yan dyan sa laog kang munisipyong iyan. Dahil na pwede yan gamiton duman sa ibang munisipyo. So, sadyan man sana sa munisipyo din daw. Ngunyan, unina, kung halimbawa may tinaranggal na daipo nag-agi sa proseso, sige daw, challenge tatabi yan. Ano ang gigibuon kang ordinansa? O ba katabi so ginibong ordinansa hanggang naman sana sa ordinansa ito? Hanggang na sana ito sa papel. Ngunyan, dapat mamonitor man ng gadini, kasi siyempre may mga bagunan tabing mga kapitan, baka tabi pagtataranggalon sa mga barangay health worker, nanday tabi uminagi sa tamang proseso. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang alas 8:02 na tabihan sa tuyang Philippine Standard Time. Mapaingalo muna kita sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata sa tuya pong pagbabalik dakol pa po kitang mga reriparuhon digdi po sa laukan sa tuyang programa. Orasyo Imperata muna tabi kita. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad,
ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang mahasanta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po mga tugang 10 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Beach Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? O, yung MBY Dormitory, madali po nindo yan makuha along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Ano? Yan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, o yaon dyan ang MBY Dormitory. Ano? Sige. Ang oras mang pong yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Albay. May forever sa Albay. Siring man na daraman po sa tuya kan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse ka syudad din Tabaco. Kasabay taman dyan sa tuyang congressman si Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List. Siyempre mga tugang kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang SB Malina. Thank you! Sige mga tugang, balik na po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong Webes. Sa 23 kita kang Nobyembre taon 2023. Ano? Ako mapogerarian sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Sundo tabi kita alas 9. Sa may mga kompleanyo tabi ngunyan November 23. Maligayang happy birthday. Sa may mga okasyon man tabi. Ingat-ingat po sa mga motorista. Medyo nagpakita na si Haring Araw, ano? Pwede na ngayon kita maglaba. Sige po, mga tugang sa mga estudyante, ay balik na po kita sa klase, ngunyan sa probinsya kang Albay. Balik trabaho, klase. 32 diyas na sa natabi, Pasko na sinta ko. Sa mga parantabay niya to, paki-share man po, ano? Paki-like and share. Dan sa tuyang programa para mahiling man tabi kang iba. Sige po, duro-diretso na kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, 13 minutos na, lipas tabi ang alas 8. O, digdi kita sa patanid kang Department of Health. Dakol ako kaining nahiling, adi. Anday ko masabutan kung dagdag pogi points, maski babayi, nagagamit kayo ni. Nauuso iningon yan, inisupig sabing alternatibo kan sigarilyo. Kaya lang, dahi ko araminita, dahi man ako nanigarilyo. Iyo, dahi ako tato magsigarilyo. Pun sa pagkapuon. Dahi tabi ako nagsisigarilyo. Kaya, dahi ko ini aram. Sabi mga tugang kang Department of Health na delikado da tabi sa salud. So paggamit da tabi kang beep ang apod kani. Beep bite. Beep. So pig charge baga ini tapos may piglalag dyan na liquid. May chemicals yan.
tapos tigcha-charge so gadget, iyo ang pigsusupsop. Minsan mapaparong mo may mga flavor pa nga ni. Ha? Paarasuhan, mga pa. Nailing ko dyan mga hubinis pa. Ha? Nakakahiling kita dyan na mga hubinis pa na igwa permiki imbis na ID ang nasa saklay sa liog ninda, iyo ining beep na ini. Ha? So alternatibo da ini kan sigarilyo. O kundi may epekto pa lang ini sa salud. Sabi kang Department of Health. Ha? May presensya databi ini king nicotine. Siring kang sigarilyo. So, iyo manggiraray pala. Pinaklas lang so sigarilyo, mahal-mahal man pati ini. May mga nahilingan na ako kainin na so kakabibib, suminabog so bip niya, sangimot niya. Di ba, igwa na kitang nagkahiraling kayo sa social media? Pating charge bagay na ikari man ini cellphone. O may ano pala ini, igwa pala ini nicotine. Na parehas po kang sigarilyo. O kaya ining bip na initabi mga tugang, sarong sala na alternatibo. Igahalik mo na nga ni so sigarilyo, nagbip ka man, una mo, so alternatibo, ito pala, igwaman kinikotin. May sarong chemical databi na presente sa mga sigarilyo, asin mga beef products, nagdadara databi ni kinigatibong epekto sa utak. Yugon mo ya. May negatibong epekto sa utak. Ang sigarilyo baga databi, ilinga nido ang iba. Dahil nakakatrabaho pag dahil nagsisigarilyo, lalo na pag nagkakape. May barkada ako kay ito na tawan mo sa nakikape tapos sigarilyo, isus ko, ang pagkakape, ang pagkasigarilyo. Makaskason mag-isip. Makaskason magtrabaho. Kumbaga nagpupunksyunar na maray ang utak niya pag nakasigarilyo tapos nakakape. Pero sabi digdi, may negatibong epekto sa utak. Sabi kang Department of Health, ang pagsigarilyo asin pag-vape. Pero so iba sa barkada ko, sus ko, pakapihon mo. Ang nahampangan niya, laptop, kape, sabay pa sigarilyo, kaskasunon magtrabaho. Yugon mo yan. May epekto databi sa utak. Nako. Kaya databi sa mga kabataan. Sabi digdi, duman databi sa mga basado databi sa scientifico, ang padagos databig pagdevelop kang utak ang tao, sundo nasa 25 anyos. Bata baga nagagamit kayo sa mga teenager. Ibig sabihin, pag nagpaparagamit ka kayo, baka makurap ang sa imong utak. At nagde-develop na ang utak ng sarong tao hanggang 25 anyos. Pag nag-25 anyos ka na, hanggang na sa naduman sa utak. Kaya sabi mga tugang kang Department of Health, ang abiso databi na ang pagbip databi, dakula databi ang epekto kaini sa brain development. Asin, makukompromiso man databi kaini ang sa indong kabilugan na salud. Yogon mo yan. Apira kaya na may epekto sa salud, may epekto sa utak, may epekto pa sa bulsa. Gurado ang arog kaya. Kadak lang kong nahiling dyan, maski babayi, igwaki, nasa saklay sa liog. Una ko nga ni, kung ano iya, iyo palang supig charge ng biyo. Mabintahon na pati iyan, igwa naman patikan ki mga bakalan baga kaya.
nahiling ko kan sa iba, dahil nga ni kikikakan sa pamilya ninda, dahil nga ni kiibakal kituyo, dahil nga ni kiibakal na bunay man lamang na ipakakanya sa pamilya niya, igwa kaya nahiling ko. Makapahiling lamang na class ya class. Gari padagdag pogi points. Pag nagbuburubip ka baga dyan sa tinampo, sus ko, feeling mo mayaman ka. Tang nakakabakal sa nakan, so ayu-ayuhon man. Pero igwa kang kinababakal, so mga piki-piki ma, pag napasala so sa imong pag-hit-hit ka iyan, baka sumabog ang sangislok mo. Igwa baga kaya, suminabog sangislok niya, o bakon, nagkawarag ka sungurapak niya. Kang kakapasali. Dagdag pugi po yung siguro yan sa kalalakihan, pero maski babayi, nagagamit kaya. Nahiling ko dyan, maski sa mga pampublikong lugar. Sigarilyo baga, bawal ka magsigarilyo sa mga pampublikong lugar, di ba? Dadakupon ka, taigwang ordinansa, manungod sa pagsigarilyo sa pampublikong lugar. Uning bip na ini, maski nasa publiko kang lugar, nasa bus, kung sain pa, maski nga ni sa aircon, ang paburugahan ki aso. Dahil mo na masabutan kung ikaw ang nagkakaparong, kung ano-ano, kasi ibang may mga flavor so aso. Ang magayon nga yatabi, Mr. Hulbutan, ang flavor kang aso kang beef na yan, ang parong nga atot. Ano? Sa daw ngayon nagkakabakal ki flavor ngayon, flavor ngayon atot. pag beef mo ngayon, pagbuga mo kang aso, ang parong atot. Hindi man na, kahit mo man niya. Iba-iba pag ang parong. Pasensya na kamo, taday ko talaga aram yan. Taday man ako nagsisigarilyo. O kundi, may abiso mo niyan ang Department of Health. At mahiling ta, maski mga senior pa sana, mga senior, mga high school student. Hiling at tabi nindo dyan sa mga high school student. Bako man ay di so nababaliog. Yaon dyan, subip ninda, ata nasus ko, pag nagralakaw dyan sa tinampo, burugahan na. Buga digdi, buga duma. Siguro, pag ikaw kakan, pugi points ka di. Ano do kung papahit man ako kaya? Ano do kung mapahit man ako kaya? Tapos ang flavor kang aso, atot. Sus ko. Kung ang flavor atot, pwede. Dahil nga ni magtiripuasan, hindi sana. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Igwa palang kinikutin man yan, nahiling mo na yan. May presensya po ni nicotine. Arog man databi kang sigarilyo. Yun, ano baga, ang tiglalagbaga dyan, so, chemical iyan. May pig papatagdo sana siguro. Dahil kung masabutan, kung gari may pig tatagdo na liquid, na chemical ito, itong pag susupsupon mo, nahiling mo na yan. Pero, usong-usuan mo niya. Kadaklan mo niyan, mga kabataan. O kaya databi kamuha sa mga hubines. Makaka-epekto databi yan sa apod kini. Makaka-epekto databi yan sa pag-develop kan sa indong utak. Magpaparagamit ka mo kayan dahil na madidevelop ang utak nindo. Bako yan so alternatibo na dahil ka na magsigarilyo, magbip ka na sana.
O kaya lang, mabip ka man, iyo manggiraray su gastos, mas mahal nga ni gari subip. Dahil mo manggiraray hinali su bisyo mo. Nag-alternatibo ka, parehas man su epekto. Mari kung may alternatibo ka, na gusto mong halion ang pagsigarilyo mo, dapat sudayin ng nicotine. O, paano kaya? May epekto pala na yun sa utak? Na pwede, kung magpaparagaramit pa sa mga kahubinisan tangon niyan, o baka dahil na ma-develop ang sa indong utak, baka ang utak nindo hanggang nasa na dyan. O ang pag-develop na kang utak, kan sarong tao, sundo da tabi, 25 anyos. 25 anyos. Kung sumubra ka na sa 25 anyos, dahil pa na-develop sa utak mo, may problema ka. Kaya baga sumipig sasabi ngayang utak ipis. Ang utak mo ngayon sa ipis. Mas dakula pa ngayang utak mo kaysa sa sira. Ilinganin daw ang utak ang sira. Sa diyuton man sana baga. Pero yan ang paboritong isupsop. Susupsupon mo pag kita baga pag may lalo na pag paksiw kita tapos nagkusido, ang biba natin tatulos baga sumatakan sira. Isupsup tatulos. Ang sunod ang isupsup utak ang sira. Sa diyuton na sa nangani ngayang utak ang sira, interesan mo pa. Iyo, bagong iyo, sa diyuto na sa nangani ang utak ngaya kan sira, piginterisan mo pa, isupsup pa ya, masira mo. Baka, so ang tao palanda tabi mga tuga, ang tao, nadidevelop daan sa tuyang utak, sundo na tabi mag-edad kita ki 25 anyos. Kaya pala ng mga tugang minsan pag tigtatamuyaw kita kan mga magurang ta. Ano nga ang laog kang utak mo May mga arag baga kaya. Ano nga ang laog kang utak mo Di ba may mga nadadangog kitang araw ka? Yan palang kung dahil pa nadidevelop sa imong utak. Paano kung magpaparasuro sigarilyo ka pa? Magpaparaborobip ka? O forever ka kaya, ang utak mo ngayon sa ipis. Serbisyo. Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo. Asin Reparo. Aday na ka mo magpanapahit kaya? Mga pasali pasensya na tabi ka mo pasensya ka mo. Ako kaya pag nakahilingaw kay arugan gari bako naman so kundi pasikat. Pasikat lalo na pagkabisado ko ang nagagamit kan tapos dayman pobriho no na tawo. Na day nga ani ki pansira. Day ani nakabakal ki tuyo. Pansira duman sa pamilya niya, tapos paggamit-gamit kan sa publiko. Sabihon sa nang ayu-ayuhon siya. Pasali. Pasensya na tabi ka mo pasensya tabi. Minsan kaya may nahiling akong mga arugan. Sus ko. Una mo kong ayu-ayuhon. Ito nga ni, dahil pala na nakakabakal kipansira ninda. Tapos gamit-gamit kang burubit na. Ay ko po. So mga hubinis tabi, mga magurang. Minsan kayan mga magurang, yan ang problema man sa tuya. Pigtutulirar ta. Iyo baga ngayang uso, suportantan sa tuyang mga aki. Maray kung maraiso ipikto. Kung arog ka na makaka-apiktar pala ng sa utak ang tao, ang aki ta, ipapunduhan na tabi nindo. Bakuyan ang ikakayaman.
Kaysa rong tawo, nasabay-sabay ka sa uso. Buhay, tayo'y dapat Bako, magdiwang. Tayo ay magpasala. mahiling tabagayan dyan. Taglay na Hilingan ng mga high school pa sa nanganig, wala kung nahiling kaya. ng Pasko. May tayo ay magsayang walang humpa. Sige ha, dahil man maabiso ang Department of Health May sigla at kung dahil yung pinag-adalan. May epekto na tabi. Ang paggamit kang bit na yan, naigwa ki chemicals yan, na parehas kang nicotine, sigarilyo. ihanda ang lahat. Ano daw, at kaya nakukuha kang sigarilyo? Adi? Darating ang araw ng Pasko. Pasensya na kamuta, di kaya ako nagsigarilyo, kaya dahil ko masasabi sa inyo kung ano ang nakukuha kang nagsisigarilyo. Maray, paso nagiinom na alak, pag nabubuyong, nakatana na ko kaya. Kaya, nakatana na ko, nakabalo na ko kaya na mabuyong ako sa alak. Iyan dang nabubuyong sa alak, normal iyan. Dukaman ang Normal iyan, taalak iyan, siyempre mabubuyong ka. dapat magdiwang. Ang abnormal nga yatabi, Mr. Hulbutana, kung mabuyong ka sa posisyon, bako sa alak. Sa taglay natin Yan sana. Yan. Okay lang nga yan na mabuyong ka sa alak. Kaya ka nga ni nag-inom, gusto mong mabuyong sa alak. Pero ngaya, abnormal ka ngaya, kung mabuyong ka ngaya sa posisyon, bako sa alak. Yan ang matindi ngaya. Dahil ka man nga naginom kialak, pero nabuyong ka sa posisyon. Yan sa nangyayari. Sige po mga tugang, 31 minutos. May naipit pa kitang komersyal. Mga tugang, mabalik po ang programa makalipas lang piling mga importante sa nang pagiramdam. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang. Alas 8:36 na sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, ang oras na yan atod sa tuyag kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Siringman, ang oras na yan atod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay taman dyan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Rener Burse sa siyudad ng Tabaco. Kasabay tan sa tuyang congressman si Atty. Jel Bongalon kang AKB Party List, and kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang SB Malinaw. Thank you! Balik po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako po ginarayan sa indong servidor asin taga Reparo, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Unyang pong Webes, 23 na kita kang Nobyembre taon 2023, 32 días na sana, Pasko na sinta ko. Sundo tabi kita alas 9. Sa mga paraan tabay niya, ito paki-like and share na lang, kan sa tuyang programa. Sige po, doro-diretso na kita. Serbisyo Sin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ta, iguana lang kita ki 38 minutos. Yo? 38 minutos, lapas po ang alas 8 nin pagkaaga. Yo? Sige. Digdi kita sa report kang BIPAR. Yo? Digdi po sa report po kang BIPAR, manungod po dyan sa nagkagaradan ng mga sira, mga tilapia. At paborito ko ang tilapia tabi, Sir Pedrito Perez. Pertiyon bagang tilapia pag pag tipikadilyo, sa pichay, tapos sigwag kakilada, Isus ko, pertihuno niya.
O ni mga tugang dyan sa Lake Buhi, dyan sa Kamsur, maabot na tabi mga tugang sa 79,000 kilo na tilapia ang nagkagaradan. O ini po mga tugang ang pigkonfirmar kang Bipar, Bicol, maabot sa 3 milyon na kantidad na nagkagaradan pong sira. Na posible databing madagdagan pa sa mga masunod na aldaw. When databi mga tugang resulta kang pigsagibong pag-examine kang Bipar na buminaba databi so dissolved oxygen dahil databi sa panahon na nagpaparauran asin paros o dyan po sa Lake Buhi. Kumbaga, pag kukulang ki oxygen, nagkagaradan man pala ng sira. Ano nga yung kinagadan kang sira? Nagkarulunod. Ano ang kinagadan niya kang sira? Nagkarulunod baga ngaya. Alangan man nga so, mga sira, ma-aksidente nga, mabangga nga yan, taday managaragi sa tinampo. Di ano nga yung kinagadan kan sira? Nagkarulunod. Yuguyugon mo yan. Sayang nga di. Maray kung pwede ng pakinabangan. Maabot sa 3 milyon halaga. Kadakul-dakul na sira, iguyugon mo ang 79,000 kilo na tilapia. Nagkatirigbak dyan sa Lake Buhi. Na posible databing madagdagan pa. Buminaba databi so oxygen dahil po sa panahon. Tapos yung mga pag-uuran pa na naka-apektar po duman sa mga sira. Irat man na di. Aram mo baga, pag-arog kayan, tig-gagastusan man yan. So, sa tuya nganing mga parauma, so ibang nakatarok na, nagkaralamos man sa mga paroy. So, tinararok nindan mga paroy, nagkaralamos man. Dahilan po kan magpara uran baga, kan mga nakaging aldaw, surunod-sunod suran, o grabe sa tubig, bata sa mga parauma ta, rugmahon ko ta na takaipuan indaman ng sa tubig sa kabasan, ang problema sumubra man. O kaya so sa indang mga tinarok, nagkarulunod, nagkagaradan, pininising pagkang kuol. Dahil kinatada. Kaya ngunyan matarok giraray sinda. Magastos na naman. Mapatarok na naman, mabayad ka duman sa nagtatarok. Mabakal ka kan sutong dalugi, so pigtatanong bagang paroy. Doble sa gasto. Di ba? Irakman kan mga parauma. Urugmoan ko ta na sa mga parauma ta nagpaparauran. Nagpaparauran. Iyon kay puwan nila sa tubig. Ang problema, mga tugang, na sumunod man sa tubig, nagkarulunod lugod sa indang tinanom na paroy. Kaya ang gibungon yan kan mga paraumuto, mautang na naman. Mautang, kaipuan ni nagiraray magpatarok. Yan ang kadipisilan kan mga parauma, irak man na di. Kaya baga sa mga aki kan mga parauma, habo na nindang mag-uma. Habo na nindang arogon sa indang mga magura. Nangaya kami, habo mi na maging farmer. Gusto mi na ngayon maging pulis. Kung ano pang profesyon. Ang problema ta kung gabos na kita magpurulis, dahil nakiparatarok, dahil nakita kining kakanon. Kaya langkaw na tabi ang presyo kang bugas. Bako? Bisilo na. Dahil nakiparatarok, dahil nakiparatarong kiparoy, o ano pang karakanon ta kayo na
Hirak man kan mga paraw, madi. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, ikuha na lang kita kay 16 minutos bago tabi magalas 9. Digdi kita sa public safety and emergency management. Mas mapapadali databi ang pagmumonitor kang mga otoridad pag naitakod na databi niong binakal na gadget sa mga dyan sa mga estratehikong lokasyon sa palibot kang bulkan mayon. Ilalagay ni dyan sa palibot kang bulkan mayon. Ining mga gadget na ini para po sa bulkang mayon, para po sa pag-monitor kan mga ahensya kang gobyerno itong rain gadget. Sabi yan mga tugang ni Albay Public Safety and Emergency Management Office Head na si Dr. Cedric Daet, na sa paagi databi kan mga instrumentong ini mapapadali databi o kaya mapapaigting ang pagmomonitor kang volume kang pagbagsak kang uran sa iba-ibang bahagi po kang probinsya ni Albay. At igwabaga ki mga gadget na namomonitor baga, namomonitor tabi mga tugang kung ngaya ang uran ngaya dyan sa 3rd district, ang uran ngaya dyan sa 1st district, kung pira kadakol. O siguro ang mga gadget na aron kayan ang pigbakal kang probinsya na ilalaag databi sa palibot kang bulkang mayon sa mga masunod na bulan. Maabot na da next week. Maabot na da sa sunod na bulan. So, mas madali. So, nagkakalaga databi ki 3,500 ang kada saro. Maabot databi ini sa masunod na bulan. O ilalag databi ang digital rain gadget sa mga banwaan kang kamalig. Kung saan databi kayang i-monitor ang mga pag-uuran sa mga kaharaning munisipyo aron kan ligaw asin ginubatan. Magkakaigwaman databi ki dyan sa siyudad kan Legazpi, sakop man kayan ang Daraga and Santo Domingo. Dyan man sa siyudad kan Tamaco, sakop naman databi kayan ang Malinaw and Malilipot. So, pon 3rd district hanggang 1st district, sakop na po kaning rain gadget na ini. Ini pong digital rain gadget. Mamomonitor na kang probinsya kung kurano ka dakol ang uran na pigbubulos ngayon dyan sa banwaan niya kang Tiwi, Malinaw, Malilipot, Bakakay. By municipality na. Mas madali na ninda. So, igwaman databi dyan na ilalaag dyan sa Bakakay. Dakol ang tabang databi ini, mga instrumentong ini sa pag-monitor databi sa posibleng lahar flow sa palibot databi kang bulkan mayon. So, mamomonitor na kan sa tuyang PDRRMC digi sa probinsya kang Albay kung gurano kadakol ang pigbubulos ngayang uran, halimbawa ngaya dyan sa may banwaan niya kang kamalig. Kaya kung halimbawa dakol ang ibinulos na uran, di maaraman na kan sa tuyang probinsya na delikado. Delikado, pwedeng magkaigwa kilahar flow. So, masunod na tabing bulan. Maabot na yan na digital rain gadget na yan, nadakulaon ng tabang para po mamonitor ta kung gurano kadakol ang uran sa kada munisipyo digdi po sa probinsya kang Albay.
Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Serbisyo asin reparo. Sige po mga tugang, iguana lang kita ki 10 minutos bago tabi mag alas 9. Sige po sa tuyang programa, Serbisyo Asin Reparo. Ngunyan pong Webes na kita. Ayan, Webes na po kita. Sa 23 kang bulan na Nobyembre taon 2023. Ang bulkang Mayon Tabi mga tugang nasa alert level 3 mapan po giraray. Nasa alert level 3 pa man po giraray ang status kang bulkang Mayon. Pero sa mga bakwita nagbaralik na baga dyan sa indang mga harong. Ayo, sa mga pamitsan kan bulkan. Kaya ingat-ingat na lang tabi ha. Ingat na lang tabi sa mga tugang niya to na yaon dyan sa pamitsan kang bulkan Mayon naka-star. Ayo, ingat po kamo. Permisa na dapat alertado. Adi, dapat permi kamong alertado. Dipisil na. Baka mabigla ka mo. Uyan na pala nagraragasa na so. Nagraragasa na pala so. Lahar. Ayo. Ingat po kamo ha. Dapat permi po kamong alertado dyan. Hoy mga tugang, ang Department of Education nina so sa indang schedule school Christmas break sa school year 2023-2024 from December 18, 2023 to January 3, 2024. Yan Christmas break. Kang Department of Education, mapon po yan sa December 18. December 18, mga tugang December 18, sundo po January 3. Ang Christmas break, kang Department of Education. Hanggang papalang pizza 18 di. So, mga Christmas party kayo ni, mga pizza 17, pizza 18, yun. Araw kayan, before 18. Before 18. Ang kadaklan kan, pizza 18, 17, ang Christmas party. So, mabalik po, January 3. January 3, ang balik po kang klase. Kang Department of Education. Pasko na di. Sige mga tugang. Yan na muna sa tuyang mga reparo ko dyan na Webes. Tama na muna yan. Tama na muna yan. Saga naman suiba. Biyernes man saga di. Biyernes man. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts.
Let's light our Christmas trees for a Mga tugang iguan na lang po kita 5 minutos bago tabi mag-alas 9. So digdita naman po muna para mentras natatapuson na sa tuyang programa. Huwag pong aldaw ni Huwebes, 23 kita kang Nobyembre taon 2023. Sa pangaran po yan kan mga palantabay niya to. Maraming thank you po. Paki-like and share na lang sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Sa pangaran po yan ni Maestro Neil Adtuon, sa muya pong station manager. Sa pangaran po yan kan mga katuwang niya to digi sa programa, ang MBY Dormitory, kay Madam Mayling. Siyempre kay Vice Governor at Glenda Ong Bungaw, ang probinsya ni Albay. May forever sa Albay. O may ganap ngunyan dyan sa Albay Astronomado. Ngunyan aldaw. May forever sa Albay. Kasabay tama na sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Rener Burse, Siyudad ni Tabaco. Congressman Atty. Jel Bongalon, kang KB Party List, Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang SB Marinas. Thank you. Mga tugang, paaram na po muna sa indong servidor Asin Tagariparo. Ako po si Manny Moksaya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Sa aga naman kita mag-iribana 7 to 9. Nagdi po sa lawag sa tuyang programa Serbisyo Asin Riparo. Adios amigos. Domo arigato. Ingat po kita. Bye-bye. As another new year starts, and may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas, Happy Holidays. Si Manny Moksaya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net The love we have for Jesus, let it be the one to guide us. As another new year starts, and may the spirit of Christmas be always in our hearts. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you.
This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.